Te horopeti tāheta mea ʻo i te paʻorahi mai ʻo nā ambulance de Punaʻauia. E hora 4, vahine taote, ʻoia au vahine taote. E oti, hora 6 pipi mai prise de sang. E, ʻeiaha ʻia huru, ā? Mai te ʻōmuaraʻa o te matahiti rave rahi te maʻi e fāriʻihia nei tā tātou nei pū rapaʻauraʻa rū nō Taʻaone, hōʻē hoʻi rave ʻohipa tei te puaʻapihia nō te reira tuhaʻa, mea ʻē hoʻi ia te rohirohi o te mau rave ʻohipa tā tātou hoa here mā i hiʻo mai. Tumu parau rā tā tātou atoʻa i tuatāpapa mai, manihini nō teie nei pō, Mireille Duval Tiʻaupuputeʻe, nō te taʻatoʻaraʻa o te mau pupu e rave ra, nō te tuhaʻa o te ea. Tuhaʻa atoʻa o te haʻapiʻiraʻa, i Aotearoa tātou, i reira te ʻāmuitahiraʻa o te mau haʻapiʻi tamariʻi nō Raʻiātea tere fārerei i te mau arataʻi faʻatere fare haʻapiʻiraʻa, i Rutherford rātou, 2000 rahiraʻa piahi, hiʻoraʻa i te faʻanahoraʻa i reira faʻatano atu ai tō tātou nei fenua. Tā tātou atoʻa ʻāpī tūʻaro i te mau pō tāpati atoʻa, te tuʻeraʻa pupu a te mau vahine Jeunesse Marquisien tei upoʻotiʻa mai i te pupu a Mira, nō te heiva o te mau motu, paeraʻa pupu i niʻa i te one tei tupu atoʻa nei Pīraʻe, Niu Terani te ʻaito, e te tapito taekwondo atoʻa tā tātou i hiʻo mai i teie pō, te faʻaineineraʻa arataʻihia ra e Philippe Piner, i roto atoʻa i tā tātou veʻa Tahiti. Terā mai, nā poro e haʻafāriʻi mai ai te tāpaʻo nō te aroha i te fārereiraʻa i teie pō tāpati nei ʻōmuaraʻa i tā tātou veʻa Tahiti. Haere roa tātou i Aotearoa, hiʻo mai tātou i te tuhaʻa o te haʻapiʻiraʻa, tē tāmau noa ra te tere fārerei, mai roto mai i teie nei ʻāmuitahiraʻa o te mau haʻapiʻi tamariʻi nō te fenua Raʻiātea, e tere nō rātou, nō te hiʻoraʻa i te mau faʻanahoraʻa, haʻamaitaʻi atu ai i tā rātou hiʻoraʻa i te parau o te haʻapiʻiraʻa, hiʻo atoʻa ra i te faʻaauraʻa e te fenua Aotearoa, haʻapāpūraʻa o te tumu parau faʻaineinehia mai tō tātou nei pape veʻa i Aotearoa, a Ronnie Moffat. E ia mai tātou i te fare haʻapiʻiraʻa tuarua nō Rutherford, piri i te 2000 piahi e fāriʻihia ra i ʻō nei, te fā o te fare haʻapiʻiraʻa, ʻia ʻoaʻoa te mau piahi i roto i tā rātou mau hiaʻai. ʻAita e faʻaheporaʻa ʻia haʻapiʻi i te taʻatoʻaraʻa o te mau ʻāmaʻa haʻapiʻiraʻa, e mea iti atoʻa te tāpura ʻohipa e faʻahepohia ra e faʻahoʻi i roto i te ʻutuāfare. Arataʻiraʻa, i niuhia, i niʻa i te hōʻēraʻa o te mau haʻapiʻi tamariʻi, tā rātou mau piahi e te faʻatereraʻa o te fare haʻapiʻiraʻa. It's really important to Mea faufaʻa e tāmau noa i te haʻapiʻiraʻa. ʻIa ʻapo maitaʻi te mau tamariʻi i te mau ʻite mai tā mātou e tītau ia rātou e haʻapiʻi i te mau mahana atoʻa. Throughout their time at school. Mau arataʻiraʻa i piahia i niʻa i te mau patu o te fare haʻapiʻiraʻa, te fā, ʻia ʻore e moʻehia e te mau piahi i te tumu rātou i tomo ai i roto i te fare haʻapiʻiraʻa, rāveʻa atoʻa nō te ʻāvaiʻa i te mau haʻapiʻi tamariʻi i roto i tā rātou tāpura ʻohipa. We make a very conscious effort to train our teachers. Nō mātou mea faufaʻa roa e ʻapo atoʻa te mau haʻapiʻi tamariʻi i te faufaʻa tumu o teie pū haʻapiʻiraʻa tōroʻa. E haʻapiʻihia te reira i te mau tamariʻi, e i te mau taʻata paʻari atoʻa. E haʻapaehia i te mau haʻapiʻiraʻa tōroʻa nō te haʻapiʻi i teie mau parau tumu. For them to be able to do that. It's emotional, right? Yeah. Putapū tōʻu ʻāʻau, te ʻohipa e noaʻa mai, ʻaita te mau tamariʻi e faʻaʻohipa tiʻa ʻore i tō rātou pūai, mea nā roto ia i teie mau haʻapiʻiraʻa. Do that if we teach them. Mau faʻanahoraʻa anaʻe e maerehia nei e te ʻāmuitahiraʻa nō Raʻiātea, inaha, rahi o teie mau arataʻiraʻa e ʻore e fāriʻihia i roto i tā rātou piha haʻapiʻiraʻa tātaʻitahi. Mai ʻō nei, fāriʻihia ʻia faʻataʻi i te ʻupaʻupa, ʻia faʻaʻohipa atoʻa i te niuniu ʻāfaʻifaʻi, e ʻaita tōna fifi. Ils sont concentrés, ils savent ce qu'ils font. Mea ʻaravihi mau teie mau piahi, pāpū maitaʻi i te raveraʻa i tā rātou ʻohipa. Te tahi mau taime, e rave rātou i tō rātou niuniu ʻāfaʻifaʻi nō te rave maitaʻi i te ʻohipa. Mea au roa. Tē hinaʻaro atoʻa vau e mea nā reira tāʻu mau piahi. Complètement, et donc, j'ai envie que mes élèves soient comme ça. ʻOaʻoa rahi tō te ʻāmuitahiraʻa, te haʻapiʻiraʻa i te mau arataʻiraʻa e ravehia ra i ʻō nei, horuhoru atoʻa te ʻāʻau o te mau ʻorometua haʻapiʻi inaha i Raʻiātea, tē ātea noa atu ra terā hōʻēraʻa o te mau piahi e tā rātou mau haʻapiʻi tamariʻi. I ʻō nei, i te ʻoe mau tamariʻi, e ora nei tō rātou hiroʻa tumu. I ʻō tātou nei, tē haʻamāʻa nei rātou. Tē haʻamāʻa nei rātou i te pāparau tō tātou reo, e ʻori, e rave mai tā tātou mau peu tumu. I ʻō nei, teie nei parau, ʻua tē ora nei rātou, e faʻahiahia. ʻAita atu hiaʻai i roto i te ʻāmuitahiraʻa maoti i te manuiaraʻa o tā rātou mau piahi e tē ʻitehia nei, tē vai ra te rāveʻa i ʻō nei i Aotearoa, terā rā, e tiʻa atoʻa ʻia hōʻē te taʻatoʻaraʻa mai te mau piahi tae atu i te mau haʻapiʻi tamariʻi, tā rātou mau faʻatereraʻa e tae noa atu i te hau fenua. Terā, i mai tātou i te fenua Tahiti nei, hau tātou ʻa hiʻo atu ai te tuhaʻa o teie, teie nā parau huru rau nā tātou nō te ua i niʻa mataʻi nei, pae mouʻa hoʻi rā, ʻua maraʻa te pape i roto i te mau tahora pape, hōʻē tamahine 15 matahiti tei faʻaruʻe mai i te taperaʻa mahana nei, i te tahora pape nō Punaruʻu ʻāre, e te fenua Tahaʻa, tuhaʻa Tapuʻamu, Hōʻē ïa taureʻareʻa 44 matahiti tei faʻaruʻe mai i teie pae poʻipoʻi nei, ʻaita i roaʻa iāna i te tāmarūraʻa i tōna fauraʻo piti huira, ʻāfaro roa i niʻa i te hōʻē pereʻoʻo. 11 taʻata tei faʻaruʻe mai, mai te ʻōmuaraʻa o teie nei ʻāvaʻe tēnuare. Nā ʻUtuafare Fetiʻi ʻo tei topa i roto i te ʻati i teie mahana, fāriʻi mai te tāpaʻo aroha. Haere mai tātou i te pae o Tēa, mai te ʻōmuaraʻa o teie matahiti, ʻua ʻitehia te maraʻaraʻa o te maʻi fāriʻihia ra i tā tātou pū rapaʻauraʻa rū nō Taʻaone, 40 i niʻa i te hānere te maraʻaraʻa i roto noa i nā matahiti e toru, haerehia mai tātou. ʻUa tihepuhia te tahi tino nāna i fāriʻi i te taʻata maʻi tae roa atu i te taime tāpeʻahia ai ʻoia. Haʻapāpūraʻa o teie nei tumu parau nō teie pō, faʻanehenehe mai tō tātou nā pāpaʻi parau Jessica Doucet e Esther Cuneo. I te pū rapaʻauraʻa rū nō Taʻaone nei, ʻua ʻōtaʻa noa te roʻi o te mau taʻata maʻi i roto i te tīaʻiraʻa i tā rātou mau hiʻopoʻaraʻa, ei faʻaoromaʻi e tiʻa ai. I te hora 2 taʻaheta mea au i te paʻoraʻa mea au nā ambulance nō Punaʻauia. E hora 4 ā vahine taote ʻoia, au te vahine taote. E oti, hora 6 poʻipoʻi ā mea prise de sang. E aha ïa huru, ā? E aha? Résultat au scanner. Nā vahine tātou i ʻōmuru mai e tiʻa e 2 hora, 1 hora tāpae 2 hora. I ʻō nei e tītiʻahia ai te maʻi rū, nō te toeʻa e faʻaoromaʻi ïa ʻia vata mai te hōʻē taote nō te hiʻopoʻaraʻa ia rātou. I au i te mau taote e te mau tūtū maʻi, 130 taʻata maʻi e fāriʻihia nei i te mahana hōʻē i ʻō nei, 40 i niʻa i te hānere tei tāpeʻahia. 10 i niʻa i te hānere te maraʻaraʻa ʻia faʻaauhia i te matahiti 2022. C'est quasi permanent. Mai terā i te mau mahana atoʻa, maoro atoʻa te taime tiaʻi au te mau taʻata maʻi e ʻua rohirohi atoʻa hoʻi te mau rave ʻohipa. Très, très souvent. I teie mahana, tē ora maoro nei te taʻata, teie rā, ʻua ʻitehia te ʻūʻanaraʻa o te mau maʻi mātauhia i te fenua nei. C'est dû à toutes les pathologies, Nō te rahiraʻa o te maʻi e tupu nei i te fenua nei, mai te maʻi ʻōmaha tihota, te maʻi poria, te maʻi tension, te maʻi māfatu. Teie te tumu rahi o te mau fifi e fārereihia nei e te mau taʻata o tā mātou e fāriʻi nei. Aigus et qui nécessitent des prises en charge qui sont longues aux urgences et qui sont complexes. Rahi te tiaʻiraʻa, iti rā te mau roʻi e vata nei i te fare maʻi nei, nō te faʻaʻohieraʻa i te mau tomoraʻa i nōminohia i te hōʻē bed manager, nāna e ʻimi i te hōʻē roʻi vata i roto i te fare maʻi. Il y a une nécessité déjà dans une première mesure, c'est d'accompagner les professionnels. Te tuhaʻa mātāmua te ʻāpeʻeraʻa ia i te mau taote e te tūtū maʻi, ʻia faʻaʻohie te mau raveraʻa. Nā mua roa i ʻō nei, e mai te peu ē e tāpeʻahia rātou, nā ʻō atu ra ia e ʻimi i te hōʻē roʻi vata i te fare maʻi nei. Meilleures équipes, en tout cas, pour s'occuper du patient et de son besoin. Nō te faʻarururaʻa i teie fifi, ʻua manaʻohia e faʻahoʻi te tahi mau taʻata maʻi iō rātou, mai te faʻaineine maitaʻi ra, e ʻere atoʻa ra i te ʻohipa ʻōhie. Taʻa ʻē noa atu te parau nō te faʻanahoraʻa i te mau roʻi hau i roto i te fare maʻi, hiti atoʻa mai te parau nō te haʻamaitaʻiraʻa i te mau fare maʻi nō te mau motu, ʻia nehenehe te mau taʻata ʻia ravehia iō rātou, te rāveʻa maitaʻi aʻera ʻia ārai i te mau maʻi tihota e te maʻi poria. Terā hoʻi mā te fāriʻi ra tātou i tā tātou manihini i teie nei pō. Mireille, ʻia ora na, māuruuru i te ʻāmuiraʻa mai. ʻIa ora na. Tē ʻite mai ra tāua i terā tumu parau, te rave ʻore i te roʻi, te taere atoʻa ra o te mau tino, nō te raveraʻa i tō tāua feiā maʻi. Haʻapāpū ra ʻoe terā i teie pō. E haʻapāpū vau, ʻua ʻī roa i te fare maʻi, ʻua parau hoʻi ʻoutou i teie pū nō te rapaʻauraʻa rū hoʻi paʻi ē, e tē vai ra atoʻa te tahi mau piha, ʻutuʻuturaʻa, tē ʻī noa ra te fare maʻi, ʻaita mātou e ʻite nāhea e rave faʻahou teie mau taʻata. ʻIa tano atoʻa i te parau ē, paʻari atoʻa i te mau taʻata teie mau mahana, e ʻua ʻite hoʻi ē mātou te ʻinoraʻa tō rātou maʻi. Te taʻata maʻi, te ʻoreraʻa e aupuru iāna iho, te ʻimi te rāveʻa e iāna, e te rapaʻauraʻa e maitaʻi roa atu, ā? Te auraʻa tae noa iā ʻoutou ra, ʻua taere roa. E, ʻua taere roa, te tahi mau taime, ʻua taere roa, e ʻua ʻite ʻoe te mau taʻata rave ʻohipa, faʻaitoito noa ia rātou e tauturu teie taʻata, ʻia maitaʻi hoʻi paʻi tōna tino, tōna manaʻo e pauroa. Teie nei, tē nā ʻō ra terā māmā, terā taere tō ʻoutou e taere hā. Nō te ravaʻi ʻore ʻoutou, nō te rohirohi atoʻa ʻoutou. ʻA faʻaʻite atoʻa i te parau mau, nō te mea i te fare maʻi, ʻaita paʻi terā mea e pū nō te mau mea, nō te maʻi. Nō te mea e māuiui ʻoe i ʻō nei, māuiui ʻoe i ʻō. Terā nō te maʻi noa paʻi te mau maʻi rahi, ā? ʻIa paʻi ʻānoʻi, nāhea parau te reo farāni, dispensaire. ʻAita te fare maʻi dispensaire, e i muri atoʻa, ʻIa faʻaara maitaʻi atoʻa i te nūnaʻa ē, te fare maʻi, ʻaita terā fare maʻi tāmoni ʻore. Mea ʻaufau te mau mea. Mea ʻaufau hoʻi paʻi. Terā atoʻa te fifi. Tē vai ra hoʻi taʻata tei rātou e fāriʻi tā mātou parau. Faʻaara noa mātou, e haʻamāramarama mātou i te niʻa hoʻi paʻi te mau rapaʻauraʻa, ʻaita rā rātou hinaʻaro faʻaroʻo. Te auraʻa, ʻia haere anaʻe te taʻata, ʻia tiʻinaʻihia mai te mau taʻata nā niʻa i terā mau pereʻoʻo rū, ʻāfaʻihia atu ia ʻoutou. Mea fāriʻi noa ʻoutou, ʻaore rā mea tītiʻa ʻoutou. Mai te aha, te reira te tāpeʻa mai. E, mea maitaʻi atoʻa e parau terā mea, noa atu ʻoe e faʻaara atu taʻata maʻi, mea tītiʻa hoʻi paʻi te mau maʻi, ʻia paʻi ʻoe e tuʻu teie mea maʻi riʻi, e teie mea haere roa paʻi, terā hoʻi tītiʻa hoʻi paʻi rātou. Nō reira taere, nō terā mea e hiʻohia nei. Nō reira taere, pēneiaʻe atoʻa e te mau taʻata ʻāpī atoʻa i te rave ʻohipa, nō te mea taʻata ʻāpī nā, nā taʻata tahito i faʻaʻāpī, haʻapiʻi iāna. Terā paʻi atoʻa e taere, e tē vai ra hoʻi mau taʻata taere riʻi. Teie nei, hoʻi mai tāua i niʻa iho i tā ʻoutou, ʻoutou te mau rave ʻohipa, e aha tō ʻoutou huru i teie taime nei? ʻUa ʻite ʻoe, mai te mau taʻata maʻi atoʻa te hepohepo rahi, ʻia atoʻa parau nā taʻata maʻi atoʻa i maʻi, te taʻata rave ʻohipa, e maʻi atoʻa rātou, e tē ʻite ra mātou mea rahi atoʻa te mau hepohepo. E mea maitaʻi nō teie mahana tā ʻoutou parau ra, nō te ea, te taʻata maʻi, e rapaʻau hoʻi te taʻata ʻutuʻutu iāna. Haʻamanaʻo ra, ʻo ʻōna atoʻa nei ʻōna ananahi, e roaʻa atoʻa te maʻi, terā ia tā ʻite ra mātou, te hepohepo haere noa atu ē, ʻaita paʻi taʻata faʻaroʻo ia rātou. Teie nei, te fifi ra mātou. Teie nei, Mire, hoʻi mai tāua i niʻa iho terā tāpura faufaʻa tā ʻoutou, i te mea terā tāpura faufaʻa, terā moni hau, e tītauhia i roto i terā rururaʻa e tupu atu i te ʻāvaʻe ʻēperēra, ʻaore te ʻāvaʻe hopeʻaraʻa o te ʻāvaʻe ʻēperēra, 1,700,000,000 mirioni terā te faufaʻa i anihia e ʻoutou. Tē ʻite ra ʻoutou ē, tē haere atu ra i niʻa iho te reira faʻanahoraʻa. Tē faʻaroʻo ra mātou ē, tē tāpiri mai ra te ʻāvaʻe. Tē piri mai ra. Tē piri mai ra teie moni. ʻIa rā tīaʻi te ʻāvaʻe tiunu, ā? Pēneiaʻe e tiʻa mātou. Teie taime nei, tē vai noa ra te moni i te fare maʻi, ʻaore rā? Tē vai ra te moni, terā tāʻu e parau atu ra ʻoa, mea rahi te mau maʻi i teie mau mahana, maʻi ʻino, maʻi ʻino roa atu, e mea moni atoʻa, te rapaʻauraʻa, terā atoʻa tā mātou hinaʻaro faʻaara taʻata, ʻia parau noa atu nā taʻata rave ʻohipa e ʻamu teie moni, terā te mōiha, te tohe, pou roa te mau mea, mea moni atoʻa te ea, mea moni. E aha ʻoe e parau ē, e tae tātou i te ʻāvaʻe tiunu, tē manaʻo ra ʻoutou ē, e te maʻitihia, te parau i haerehia mai e parau ē, i teie hopeʻa ʻāvaʻe, e tuʻuhia atu te tāpura faufaʻa. ʻUa parau hoʻi te faʻatere hau nō te ea, nō te ea, e nō te tāpura faufaʻa, e hōroʻa rātou teie moni, ʻua faʻaara rātou ra ia mātou, ia rātou, ʻia atoʻa e faʻataere, nō te mea, faʻaara noa atu vau ia ʻoe ʻarauaʻe ra, te taʻata rave ʻohipa, ʻUa oti roa. ʻUa here rātou tā rātou ʻohipa. ʻIa rā, haʻamanaʻo maitaʻi tē rauhurahu mai ra rātou te hepohepo. E te taʻata, tāhoʻa nei rā rātou. E tiʻa hoʻi ia rātou. ʻIa paʻi e parau noa, ʻaita paʻi rātou rave ʻohipa. Terā tā mātou tīaʻi ra. Tē nā ʻō atoʻa ra ʻoe, ʻua oti roa ʻoutou i te rauhurahu, tē tāmau noa ra ʻoutou i te hepu, mau tuati nō rāpae nō te haereraʻa mai? Te rauhurahu, nō te mea ē ʻua faʻaara noa atu mātou i te matahiti i muri aʻe nei, ʻia paʻi ʻōpani teie haʻapiʻiraʻa, mea maitaʻi e te matara teie haʻapiʻiraʻa, teie nei rā, e tīaʻi mātou, hōʻē matahiti, toru matahiti, e faʻaitoito noa ia mātou i rave i te ʻohipa, haʻamanaʻo ra, tāmau mātou i te rave i te ʻohipa, ʻia rā e tīaʻi e pohe roa atu mātou. Māuruuru maitaʻi Mire i te ʻāmuiraʻa mai i teie nei poʻi, tātou e poroʻi mai ʻō nei atu. ʻAita hoʻi, tē hinaʻaro noa parau ē vau ē, nō tātou e te ea, e haʻamaitaʻi rā terā, nō te hōʻē fenua, e nō te hōʻē taʻata. Māuruuru te fārereiraʻa. Māuruuru. Terā Homa, tūʻati mai tātou i niʻa atu ai i te tahi atu ā parau ʻāpī nā tātou nō teie pō tāpati nei, te mea ananahi poʻipoʻi, ʻia au te huru o te reva te haʻapōiriraʻa ia o te mahana, e ʻite atoʻahia te reira faʻanahoraʻa i ō tātou nei, te pae hitiʻa o te rāra o te fenua Tahiti nei, e ʻua ʻite tātou nō te mātaʻitaʻiraʻa i te haʻapōiriraʻa o te mahana, tē vai ra te tītiʻa matataʻa ē, nō te pārururaʻa hoʻi tātou haʻapāpūraʻa hau roa atu Davidson Bennett, te mau hōhoʻa tāvirihia mai te pae poʻipoʻi nei, e Laure Philibert. Ananahi, hora 6 i te ʻaʻahiate i te hitiraʻa mahana, teie ʻohipa a tupu ai i te fenua nei. I te pae hitiʻa o te rā iho ra, a taua faʻanahoraʻa ra, i te ʻite maitaʻihia, i te fenua nei, ananahi, te tahi noa tuhaʻa tei haʻapaʻohia. Parau mau, ʻia mātaʻitaʻi anaʻe hia teie ʻohipa mai te fenua nei, ʻaita ia te taʻatoʻaraʻa o te mahana e haʻapaʻohia, te tahi noa vāhi tei haʻapōiri mai. ʻAita paʻi ia te ʻāpaparaʻa o te mahana e te tahi atu mau fetiʻa e te mau paraneta e ʻāpapa maitaʻi ra i terā ra taime. E haʻamata taua haʻapaʻoraʻa ra, 15 miniti toe ra, ʻa hora 6 atu ai, e hope ia i te hora 7 i te ʻāfa. E mai te mea ra ē, e hinaʻaro ra ʻoutou e fānaʻo i teie haʻapaʻoraʻa mahana, ananahi ʻa poʻipoʻi, e tano ia e pāruru maitaʻi i tō ʻoutou nei mau mata. ʻA tē vai ra teie tītiʻa mata taʻa ʻē nō te mātaʻitaʻiraʻa ia i te haʻapaʻoraʻa mahana. E nehenehe atoʻa rā ʻoutou e rave mai i teie tītiʻa mata a te feiā tāpiri ʻāuri. E mai te mea ra ē, tē ʻanaʻanatae nei ʻoutou i te mātaʻitaʻi i teie nei haʻapaʻoraʻa mahana, e tiʻa ia i te ʻaʻahi ata. E haʻapaʻo maitaʻi rā i tō ʻoutou nei mau mata, ʻeiaha ia paʻapaʻa i te hihi mahana, e rave ia i teie mau rāveʻa nō te reira. Terā, haere mai tātou i te pae o tā tātou nei ʻapi tūʻaro, te faʻaineineraʻa o te tāpito taekwondo i auhau te hivaraʻa e tupu i tō tātou nei fenua i te matahiti 2027, hiʻo atoʻa mai rā tātou i te paeraʻa pōpō a te mau tāne, te tupuna i Tinihau i te one, e te tuʻeraʻa pōpō tuhaʻa hopeʻa a te mau vahine i roto i te heiva o te mau motu, terā mai, mau haʻapāpūraʻa hau roa atu. I niʻa i te tuʻeraʻa tāpaʻo i roaʻa mai e te pupu Jeunesse Marquisienne te tiʻaraʻa ʻaito nō teie heiva o te mau motu, piti nāna hōʻē nā te pupu vahine nō Mira, tuʻeraʻa pōpō teie nā te mau vahine, tē maraʻa noa atu ra i te fenua nei. Donc, c'est une fierté pour nous de gagner ce Festival des Îles, justement ce festival qui a été organisé. ʻA tahi rā mātou ʻa upoʻotiʻa ai, tano atu ai, e hivaraʻa teie nō te mau motu, rahi atu ā te ʻoaʻoa. I te tahua Tinihau i muri mai nā mahana e maha o te tataʻuraʻa nō te ao nei, nā te mau tāne tuhaʻa o te paeraʻa pōpō i niʻa i te one, ʻo Niu Terani tei matara mai, i niʻa i te pupu a Tāpōnē, ʻUterenia i te tiʻaraʻa toru. ʻUa pau mātou rātou faito, e toe ā tā faʻaineine i muri mai. E mea maitaʻi roa te hauti. Faito nō teie tataʻuraʻa, mea nehenehe parau mea pūai te faito. Mea parau rātou. Mea pūai tō rātou faito i niʻa tō tātou mau pupu, mea, ʻia faʻaineine ā hau nei tātou i te hōʻē matahiti tā tātou mau pupu, e tae tō rātou i terā faito. I teie hepetoma i muri nei, te hautiraʻa ia nā te mau vahine. OK, en penchant le corps. Regarde, moi, je... I te fare heivaraʻa nō Excelsior, ʻua hoʻi mai ʻo Philippe Piner, taʻata faʻaineine nō te taekwondo, hōroʻaraʻa i te mau haʻapiʻipiʻiraʻa i teie feiā faʻaineine nō te tāpito Korea, nō Moʻorea e tō Tahiti nei. Tāna mau haʻapiʻiraʻa, te iho hai, ʻāhia paʻi e haʻapāpūraʻa paʻi parau nō te, ʻite mai te tātou te mana, ʻaita tō nehenehe, pātia noa paʻi e puta mai te, nā parau nā, te nūmera, nā parau nā, nā te nūmera paʻi faʻaʻite, ʻua upoʻotiʻa ānei ʻoe, ʻaore rā ʻaita. E mau parau plastron électronique faʻataʻahia nei. Teie nei, nāna i haere mai hiʻopoʻa e mea nāfea haʻapāpūraʻa iā ʻoe, nāfea ʻoe te haereraʻa atu. Te reira paʻi ia, mea maitaʻi roa, mea maitaʻi roa. Te fā te ʻāmuitahiraʻa tūraʻi i te faito o te taekwondo i te fenua nei i ineine te mau māʻona, i te heiva Pātitifā, i te matahiti 2027. Nā mai hoa here mai i teie tumu parau hope roa atoʻa teie veʻa nā tātou, faʻaineinehia mai te taʻatoʻaraʻa o te mau pāpaʻi veʻa nō teie hopeʻa hepetoma nei, roto maʻa te miti tā tātou parau ʻāpī nā roto i te reo farāni, haʻapaʻohia mai Davidson Bennett Poroʻiraʻa, maitaʻi ia tātou i te roaraʻa o teie hepetoma ʻāpī, pārahi, ʻia ora. E haʻapurorohia teie veʻa i niʻa i te tahua natirara a Tino TV.